ARSA nojuwan ókkol ar ARSAr fuain ókkol, alhamdulillah, ehón tokriban zaga zaga Mondu townor mazé, town buli hoó, townor uttore buli hoó, townor doune buli hoó, yátoba fuge fuge buli hoó. Ehón zaga zaga ARSAr fuain baade military ye foijjonto ekkua sal loiyéne héndilla gorí anar, ar kissú RSO ókkol mani kendilla fúañti mili anar, ehón alhamdulillah ham gorédde endilla dahá zar. Te tará beci bodda bodda zong ókkol soledde dahá zar, onoráre ki ki soledde, ki hon zaga mazé ki maramari soledde, inor babote kissú aziya hotá hoiyum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mora doro báiyain, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, onorá bála asón, acá gorí mora doro báiyain. Aijja óilde 2024, 7 macór aziya óilde 8 tarík, eri ze buijjón de. Toi mora doro báiyain, ki hoitó sailé hás gorí anar, Mondu townor mazé ehón ze ekkán Itilla fara asé, Monni fara asé, zaga hénor mazé beci bodda zong ókkol solle de asé, onorá deikkó de hotá ín. Toi hoi faro de hotá, eçé zong solle de héçe bútore Mog bagiye kissú hamla goijjé de, mani ki ARSA báiyaindóre kissú hamla goijjé. Zaga hínor mazé kissú ARSA báiyain ókkol accíl. ARSAr báiyaindóre Mog bagiye hamla gorónor duara forobortin ARSAr báiyain ódde Mog bagire hamla goijjé, hamla goríne tarár torfóttun kissú manúic mara giyé de asé. Ar matta military hoi fariba de, military ódde dusara bar ar matta ki goijjé, Mog bagir uore hamla goijjé. Toi militaryr torfóttun kissú Mog ókkol mori giyé de héndilla dahá zar. Te hás gorí mora doro báiyain, zaga zaga endilla, mani ki endilla tuwai, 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 enar Mog ókkolore ehón maredde dahá zar. Hás gorí Mondu townor mazé Mog asé hoddin bilkul mica hotá. Ar edún Mog náiyo. Ehón hás gorí Mondu townor mazé zaga zaga Mog ókkolore ki gorí félaiye, hái hái ene kutuloi te aidde dahá zar. Hás gorí ene Halaful hoó de, Mondu doune ze uggwá Halaful buli Halaful, tar baade hono abar Caira fara asé, tar baade Fatanja asé, héndilla zaga zaga zaga, fottí zaga zaga, Mondu doune añárar ARSA báiyain ókkol, añárar nojuwan ókkol ehón, fottí zaga zaga ókkol asé, añárar ARSA báiyain ókkol, hás gorí enar. Toi ítara de kutuliti mari mari aiyér. Toi mazé hále fúna zar de kessín Mog bagi militaryr bútore añárar Rohingya kessú nojuwan ókkol goille de héçe bútore ARSA báiyaindóre kessú modot gorá hoddé endilla kessú fúna zar, hás gorí ene ARSA báiyain loi enar añí nize aziya hotá hoi de héçe fúnni de. Íba nize hoódde re, nize hoódde, mani ki añárar fúañti, macállah, Arkanottú ziín militaryr mazé goille de asé Rohingya zati ókkol, tará añáráre ki goré, modot goré, tará añáráre ki goré, ape goré. Hár ekkán sis taráre modot goré hoddé endilla fúna zar. Ar honda háttu ki zar ki no aiyér nize tará hóbor fai dile tará fouran taráre ki ba hóbor ókkol foóñsa de héndilla kessú mani ki hóbor ókkol update diye dahá zar. Te hás gorí enar ehón saádde military ódde de ARSAre tura mura modot goré de hísabe endilla buza zar, buijjó né? Ze hás gorí enar ze Rohingya zati kessú kessú maincé Rohingya ókkol military goille de na Allah bole kessú manúic ókkol nifrot gorédde asé. Kintu báiyain no, government goille de na bála óiye, government ottu eçé ze uggwá duredde asé, Mog bagi duredde, eçé zodi goille de kusur asé. Ítara ye dine din dai ene zaiboi. Government hoó de íba hono din dai ene no zaiboi, buijjó né? Ze government or mazé zetará goille ítara, añí ítara right gorí, ítara salute gorí. Kiyólla ítara goille de dine din Arkanor mazé tará ki gorí faribo? Hon ekkán wajab nosib milai faribo. So, aijja ítara goille honda háttu ARSA báiyain asé, honda háttu ARSA ókkol zar ítara beggún hoi fare. Military honda háttu zar, Mog bagi honda háttu zar, ítara beggún hoi fare. Hoi fariba tarár information fúnai enar last or mazé tará ki gorí fare? Basi fare. Tará endilla hono aban zahar kasi sor modot goré hoddé endilla fúna zar. Ar hás gorí ene Mondu town or mazé edúkku Mog aiccé hontin. Onora hoódde Mogore military yo marer, ARSA yo marer, RSO yo marer, edún Mog aiccé hontin. Toi mora doro báiyain, Mog aiccé de dui zagattú Mog ókkol aiccé, tin zagattún. Ek lombor óilde ze ekkán Bangladec Bandorbon hoó, Bandorbonor mazé ehón ek góror mazé sairgúa morotfua asé, tinnúa morotfua giyói Bormar mazé. Bandorbon zennán age añára Mog ókkol asé, añára Bormar Mog ín kulle beggún ehón Bormar bútore goli giyói, Bangladecor government or thiañ hábai no, automatic tará border guard kúli ene tará nize bade hátiyar loi ene hoçé goilló. Ehón ei loi ene saádde, Mog bagir loi ene saádde. Ehón ful lorai gorédde beggún óilde Bandorbonor Mog ókkol. Bad baki dui lombor óilde India. India zennán Monipur buli hoó, Monipuror mazé ín házar házar ókkol ódde añára zen Rekamprin or mazé maramari goijjé, Mondur mazé maramari goijjé, te beggún Bangladec zai farai na kemp bani táki. Héndilla hono hába ze ekkán Indiar mazé Monipur buli hoó, Monipurot hoódde héndilla ókkol ki asé, manúic ókkol, mani Bormar Mog ókkol asé de asé zaga hínor mazé. Te lare solor loti ene ya Mog ókkol intin Monipurottún ódde de Bormar ma farai ene ehón ar er fúañti tedil ene ehón ze tará fúañti saát diye na hátiyar estemal gorédde héndilla dahá zar. Ar kessú kessú óilde Mog ókkol dai ene Thailand ot farai óilde asé, onora yarattú bout in házar dilla hoi faro, onora refugee, añára bole refugee no, tará refugee. Te hé thaimor mazé Thailand ottún ó, ehón ítarattún ó ek górot asé, ekzon fare, duizon fare. Dui zon fare, ek górot ek zon fare, dui zon fare, beggúne de Mog ókkol hoçé goilló ehón. Recamparing ot aigiyói. Te hísabe uore ehón ki óigiyói de, Mog beci óigiyói de, Mog beci óigiyói, ói zonor duara tará ki gorí fare de, bol gorí fare de, military loi enar, ARSA loi enar, híndilla, ARSA ókkol loi enar ki gorí de, bol gorí de. Aijja zodi hítara zodi zaga inot zodi Mog ókkol zodi aitó no dito, border mazé tará zodi atka felaito, ere gorónor bútore ze Mog asé, ín beggín furi há felaito, 2 dinor bútore. Yar age ze zon ókkol soille, ennan to mac, der mac, 2 macor bútore ze zon ókkol soille, bodda bodda zon ókkol soille, endilla maramari honodin no. Kintu era maramari óiliyo. Ín óile beci bodda bodda maramari ókkol. Ere maramari óiye de, ere hono Mog hom moijje de no mara dora báin. Bout beci Mog ókkol moijje. Ek gari, dui gari, tin gari, hát gari, ancto gari, ín hono befar de no. Eggúa zonor mazé hát gari, só gari, fañs gari, héndilla héndilla Mog mara ókkol loi zai loi zai, tará ki gorí félaiye de. Thal mari mari furai de asé héndilla, buijjó né? Te hás gorí enar ehón Mog furai zaiboi. Ehón Mog nai yó, ehón Mog homi giyói. Ze ekka háddan asé, mani ki Mondu Sarimal asé de, Sarimalor hér mazé, háddan Mog ókkol hodún Mog asé, bad baki ukka doin mikka yondilla, ziba Halaful ho, Halafulor, ekka mikka hodún gáti asé de, héçe yó mani ki tura gorí ana Mog asé, ikkar gine ARSA bái ende mare, ikkar gine ARSA loi military loi mare. Te bad baki ARSA bái ene kolo de ta maze maze edo de ARSAr fúañti no sáñt dedde asé, military fúañti no sáñt diyana héndilla maredde asé. Mara dora bái en. Gota hailla héndilla añí mani ki ARSA bái elle kessú hotá hoiyé de, héçe eggúa hotá hoiyé de. ARSAr maze bole, zin ARSA goredde asé, ARSAr maze ehón bole tin part ói giyói. Foila ARSA ek part accíl, ehón tin part óiye. Tin part óiye na, ziba ehón already Arkanor bútore ehón ARSA loi enar, military loi enar sáñt diyana ehón Mog bagire lorai gorer, iba óilde original ARSA hoó de iba. Ítara sóiyi sóiyi, sóiyi sóiyi nizor maa bonor izzot basaibálla buli hoiyé na, ítara nizor janor de mal ki goríbolla, kurbani dibolla buli Allar rastar maze jihad goríbolla hoiyé na, elle de ítara nize baze ARSAr héndilla fuain loi mille de thaimor maze héndilla fusár goijjé goi hotá, ítara beggín jahar goijjé dahá zar. Te mara dora bái en ítara aró iba iye zeto ma fusár goijjé ibare sáñte sáñte en hoiyé de, accá thík asé, tuáñra commander zin Mastor Ayub buli hoó, Daktor Yunus buli hoó, héndilla héndilla commander ókkol dahár, tar baade hono aban, Kukulinga tará, taráre dahár, tarár leader. Te ARSAr bútore zin leader ókkol asé, leader ítara ín no, ín no bole ítara leader. Ehón ziba Mondu town or maze zin ehón hátiyar dóri lorai goredde asé, Mog bagire mukabela goredde asé, ín óilde ítara leader no bole. Buijjó né de? ARSAr maze tin part asé bole ére. Ítara support goredde uggúa asé, support no goredde uggúa asé. Sóiyi sóiyi pocket mari ene ARSA zonor foicá háibolla buli ARSA boinné de uggúa asé. Sóiyi sóiyi nizor koumore mani ki rofa dafa goríbolla, zulum goríbolla, héndilla ARSA uggúa boinné de asé. Ar uggúa sóiyi sóiyi óilde nizor maa boinoror izzot basaibálla, nizor decóttor foran basaibálla, nizor bái endor baf ókkolor foran basaibálla, Arkan decór maze jihad goríbolla buli hoiyé na, ítarattú daif goittí bútore ehón. Te ítara commander or nam hoitó hoiyé, ekkán héndilla commander or nam man no hoó. Toi Allah e jaza hári gorouk, commander or nam hone dohone zorur no fore, hotá dene fúni aiba onora. Ene aijja hone hone du zorur no, zeto maze añárar information no fai, tolla añára golla ottóne information dini hári maincóre. Toi fore hotá dene uçí aibo. Ehón ARSA ókkole Mondu ma lorai goredde ítara tonzimor nam ki, ítara ARSA buli hoór, ARSAr ítara leader or nam ki? Enna no de foroborti uçí ana aibo de dahá zar. Mara dora bái en onora dekíba, tokriban macor bútore ítarar leader ziba asé, íbar nam uçí ana aibo. Te alhamdulillah, onek kúci lager, zodi ítara zulum goille gorouk, añárar Rohingya zatire zulum goille gorouk, no goille no gorouk, Mog bagille mukabela goille gorouk. Tobu Arkan decór maze goille anar ehón Rohingyar farat táki anar ode Rohingyare modot goredde na Allah buli, hana Mog bagire uzu hátiyar estemal goredde na Allah buli, tara hañsé ki cúkuriya, welcome. Kiyólla buli hoile, yar age ARSA, mani ki, recamparing ma lorai goijjé de, Busidong hoó, zaga zaga, zaga zaga lorai goijjé de, beggún ARSA goijjé de. Buijjó né? Hono uggúa ARSA ére ki no de, sáñt no de. Tara bolke faijjé de refugee camp ma zulum goijjé de. Te alhamdulillah, refugee camp ot zulum gorí ana ehón kessú kessú bái ene ókkol sóiyi jihad goríbolla buli ene zeto maze Arkanor bútore goille de dahá zar, e caruware zetará jihad goríbolla, sóiyi sóiyi jihad goríbolla goille de asé, taralla ki goró, dua goró, ar hoto óile dur mara dora bái, buijjó né? ARSA bái endilla hás gorí beci dua goró. ARSA bái ene ehón beci safety maze asé, alhamdulillah. Zin ze zagat asé, zagar maze ehón fottí fara fara nai, no hoile to 20-30 zonor dóra ehón, mani fottí fara fara ARSA bái ene ókkol asé de asé. To onora ARSA bái endilla dua goró. ARSA bái en gota hailla héndilla dua foijjonto añára ARSA bái endilla to, mani ki cóhid ói giyói. To tokriban aijja ekzonor maze yó tara mani ki dui ekzon gáil óiye hoiyé de héndilla fúna giyé, hás gorí enar ziba Sari Mailor maze maramari óiye. Gota foór óite gil de ítara gota hailla, aijja 2 dinor bútore ítarattú gota hailla duwa manúic mara giyé, ARSA bái endilla duwa cóhid ói giyé, aijja yó mani ki dui ekzon gáil óiye hoiyé de héndilla. Añí nize baade kol mari fusar goijjí de héçe bútore duizon gáil óiye buli hoiyé na, endilla mani ki information zanai. Toi baradar báiyain, hás gorí onar ARSA zindabad, ARSA zindabad. RSO ókkolor laiya onora ki goró, RSO báiyain zin decót goli onar military Mog bagi loi na mukabela goré, tarar laiya zindabad. Tarar uzu tara ki goró, follow goró, ar hotá hoile buijjó né? Refugee camp or maze de hín, ítara dai héçe asín. Iín uggwá decór maze, zetór maze jihad goríbolla goille hoiyé na, ítara nize baade ARSA loi mili farer, nize baade military loi join di faijje, nize baade ARSA loi ene join diya na, ítara fúañti ettalla zodi bát kare zodi hoó de óile, enna kúcir hotá, te tarar loi ki goró, dua goró, tara yó zindabad. Te mui hazi ar hóbor loi dur, onora hóbor beci lamba ói zargói, onora zodi faro de óile video ba gom lage de óile share goriba, fottek uggwá báiyor hañsé na gori. Ar ze bái ende ar follow no goró, subscribe no goró, faro de óile subscribe goriba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.